Matthai bung 22. Kitenna. Ankuang gentehna. Jesu'n amaute houpihin a kiang uah gentehna thu a gen nawn hi. Van lalgam tuh kumpipa kua hiam a tapa adia kitenna ankuang lui toh teh ahi. Huan kitenna ankuang um dia chialte sam dingin a sikhate sawl a, himahleh a hong nuam kei uh. Aman ka chialte kiangah, ngai dih ua, ka ankuang a man ta, ka bawngtalte leh ka gan vakthaute ka gou ta a, bangteng a man ta hi. Kitenna ankuang um dingin hong pai un, chi un, chiin a sikha dang a sawl nawn hi. Himahleh ana limsak kei ua, khat a lou a kuan a, khat a sumsinna ah a pai mang hi. Midangte'n a sikhate a man ua, zumhuai takin a bawl ua, a hihlum ta uhi. Huchiin kumpipa a thangpai ta a, a sepaih hon a sawl a, tualthatte a hihmang a, a khua uh leng a halsak ta hi. A sikhate kiangah, kitenna ankuang man ahi ta, ka chialte ne tak ahi kei uh. Huaiziakin lamlian ah pai unla, mi na muh peuhpeuh uh kitenna ankuang um dingin chial un, a chi hi. Huchiin huai sikhate a pawt ua, lamlian a va paiin a muh peuhmah uh, migilou leh mihoihte leng a pi khawm vek uhi. Huchiin michialte in kitenna dantan a hong dim ta hi. Himahleh kumpipa michialte enkhe dinga a hong lut leh kitenna puan silh lou mi khat huaiah a mu hi. Huchiin a kiangah, a lawm, bangchidana kitenna puan silh lou hiaia hong lut na hia, chi ahi hi. Aman a dai dide hi. Kumpipan a sikhate kiangah, a khut leh khete gak unla, polam mialah paikhia un, huaiah kah leh hagawi a om ding, a chi hi. Chialte tampi ahi ua, telte zaw tawmchik ahi uh, a chi hi. Siah thu a dotna. Huailaiin Pharisaite a thugen a, a mat theihna ding dan a kikum uhi. Huan amau a nungzuite uh leh Herod pawlte kiangah a sawl ua, huai miten, Sinsakpa, mi diktat na hi a, diktakin Pathian thu na hilh a, kuamah deihsak tuam leh maivel tuam na nei kei chih ka thei uh. Huaiziakin bangchi na sa a, hon hilh in, Kaisar kianga siah piak siang hia siang lou, a chi uhi. Jesu'n a gitlouh dan uh ana thei a, Lepchiahte aw, bangziaka hon ze-et na hi ua, na siah sum uh hon ensak un, a chi hi. Huan a kiangah makhai a hon la uhi. Aman a kiang uah, Hiai kua lim leh kua min ahia, a chi hi. Amaute'n amau kiangah, Kaisar ahi, a chi uh. Aman a kiang uah, Huchi ahih nung Kaisar thilte Kaisar kiangah pia unla, Pathian thilte Pathian kiangah pia un, a chi hi. Hiai thute a zak tak un lamdang a sa mahmah ua, amah a nusiain a paimang ta uhi. Thohnawnna thu a dotna. Huai ni mahin a kiangah Saddukaite, thohnawnna a om kei chite a hongpai ua, a kiangah, Sinsakpa, Mosi in mi ta neilouin si leh a unaupan a zi a luahin a unaupa adingin chi a khahsak ding hi, a chi hi. Ahi a, koute lakah sal sagih a om ua, a upa penin zi a nei a, a si a, a chi a khah louh ziakin a unaupa luah dingin a zi a nutsiat hi. Huchi mah bangin a nihnain a luah a, a thumnain a luah laia, a sagihna tanin a luah chiat uh hi. A tawpin a vek un ua, a sih nung un numei mah leng a hong si ta hi. Huchiin thohnawnna ah amau sagihte laka a kua pen zi ahi dia, a vek un lah a nei kha chiat uh ngal ua, chiin a dong uhi. Jesu'n a kiang uah, Laisiangthou leh Pathian thil ngal hihtheihna na theih louh ziak un na ngaikhial nak uhi. Thohnawn hun ah zi leh pasal a kitenna a om nawn kei ding, kei a, vana angelte bang ahi di zota ding uh, a chi hi. Himahleh misi thohnawnna thu Pathian in na kiang ua a gen na sim kei ua hia? Kei Abraham Pathian, Isaak Pathian, Jakob Pathian ka hi. Pathian zaw misite Pathian ahi kei a, a hingte Pathian ahi zaw hi, chiin a dawng hi. Mipite'n huai a zak un a thuhilh lamdang a sa mahmah uhi. Thupiak thupi pen thu a dotna. Jesu'n Saddukaite selkhia ahi chih Pharisaiten a zak un a kikhawm uhi. Huchiin a lak ua dan siammi khatin amah ze-etin thu a dong hi. Sinsakpa, dan ah bang thupiak pen ahia thupi pen, a chi hi. Aman a kiangah, Toupa na Pathian tuh na lungtang tengteng, na kha tengteng, na lungsim tengtengin na it ding ahi chih huai thupiak thupi pen leh poimoh pen ahi. Huan a zom ah a kibatpih hiai ahi: Nangmah na ki-it bangin na inveng na it ding ahi, a chi, ahi chih. Hiai thupiak nihte ah dan leh zawlneite thu tengteng a kikhaikhawm vek, a chi hi. Messia tungtang a dotna. Huan Pharisaite a kikhop lai un Jesu'n amaute thu a dong hi. Khrist bangchi na sa ua, kua tapa ahia, a chi hi. Amau a kiangah, David tapa, a chi uh. Aman a kiang uah, Bangchidanin ahia David in Kha a amah Toupa a chih? Toupan ka Toupa a chih, ka kiangah, na melmate na khepek nuai a ka koih masiah ka lam ah tu in, a chih. David in amah Toupa a chih ngal leh bangchiin a tapa ahi dia, a chi hi. Kuamah in kam khat in leng a dawng thei kei ua, huai ni akipan kuamah in thudang a dong ngam nawn ta kei uhi.